5 cara menghilangkan batuk dengan cepat. Pertama, madu. Madu telah lama digunakan untuk mengatasi sakit tenggorokan. Bahkan madu juga dapat meredakan batuk lebih efektif dibandingkan obat bebas resep yang mengandung dextromethorphan. Kamu bisa membuat obat batuk sendiri di rumah dengan mencampur 2 sendok teh madu dengan teh herbal atau air hangat dan lemon. Kedua, jahe. Jahe juga menjadi salah satu obat tradisional yang populer dan sering digunakan untuk mengobati berbagai penyakit, salah satunya meredakan batuk. Minuman air jahe dipercaya dapat mengendurkan otot-otot saluran napas. Hal ini bisa bermanfaat untuk gejala asma dan batuk. Ketiga, minum air hangat. Minuman seperti teh hangat atau air lemon hangat dapat meredakan tenggorokan yang terasa perih atau sakit akibat batuk. Cairan hangat juga membantu melepaskan lendir dari tenggorokan saat batuk. Keempat, tingkatkan asupan air. Meningkatkan kebutuhan cairan merupakan tindakan yang baik ketika sedang batuk. Tetap terhidrasi dengan baik adalah cara yang tepat untuk membantu mengencerkan lendir. Cairan tidak hanya kamu dapatkan dari minuman, tapi bisa juga melalui sup ayam atau sup daging. Kelima, berkumur-kumur air asin. Cara ini mungkin relatif sederhana, akan tetapi nyatanya berkumur dengan air garam dapat membantu meredakan tenggorokan gatal yang menyebabkan batuk. Mencampur 1/4 hingga 1/2 sendok teh garam dengan segelas air hangat dapat meredakan iritasi. Terima kasih, jangan lupa tetap jaga kesehatan ya.